Mat an traoù tudoù, digemer mat ban taol-lagad isho ha warc'hoazh e vo lakaet ar gaoz ganeomp war ar sonerezh e brezhoneg ha savet e Breizh. Poltred Kaolila vo kinniget deoc'h diouzhtu. Tro Breizh a zo bet graet gant an arzourezed-mañ bloaz paseet. Ret dezho bremañ kavout o flas en tu all da vevennoù ar rannvro. Kenderc'hel a ra ar strollad Kaolila d'ober e hent war leurennoù Brer. Goude ur blez frouezhus, un 30 bennak a abadennoù hag ur bladenn gantañ anvet Piaou deuet er-maez, ar strollad a gresk, ar strollad a fiñv ivez. Bez eus bet meur a cheñchamanchoù, tud o vont kuit evit ur bern abegoù disheñvel bewech, met ha tud nevez o tont. Ha pep den hag a zo bet barzh Kaolila o deus digaset un draig deomp, ha chom a rin en hon c'halonoù da viken. Hag aze omp laouen, quoi, mont a ra war-raok. Hag an hini nevez de gemeret war ar jeu a zo Katell Kloareg. Ar ganourez kustumet da foetañ ar broioù keltiek e kanain a gav he flas dirak ar mikro. Se zo war e disheñvel da ganañ, pozioù disheñvel-tre, n'eo ket ar memes kod get ar fest-noz. An dud maint ket o tañsal, maint o sellet ouzh an dud war al leurenn, se ya, disheñvel eo. Mais plijus, cheñch. Ma zo bet cheñchet tud zo e chom heñvel spered hag identeler Kaolila. Ar rekipe, ur son folk rock kreñv get pozioù benelour skrivet gant Gégé Gwenn. Inti a zo a vicher, quoi. Setu just e felle dezho ober un dra sirius hag un dra un tammig ivez, un tammig dreistordinal un tammig quoi. Ar son Kaolila zo son memestra ispisial un tamm quoi. Setu ne ne vez ket klevet seurt sonerezh gant strolladoù all betek-henn e Breizh. Ret eo ober-mañ brudañ ar bladenn evit bout anavezet pelloc'h. Kaolila a glask un troer evit treuzañ arzoù ar vro. Se zo ur micher. Ni omp micher deomp-ni zo kanañ pe seniñ. N'eo ket gwerzhañ un dra bennak, se zo ur gwir micher. Michañs e vo klevet ar galv-se evit lakaat tonioù Kaolila da veajañ. Ar strollad a zo prest da grogañ e-barzh.